Баргай наадан хадаа буряад арадаймнай авторска наадан болоно. Мүнөөдэр хотынгоо ажаһуугшадтаяа энэ наада наадажа туршахамнай. Игрок должен выбить вот эту центральную баргы, баллы считаются по ней. Например, вот сюда если отлетит, это 10 баллов, только на зелёный сектор. Каждый сектор внутреннего круга даёт 10 баллов. Каждый сектор внешнего круга даёт 20 баллов. Если вы на белую попали, ну вот это попала у вас штучка, ноль. Если она с талмы вылетела, игрок вообще из игры выходит, поэтому внимательнее. Если вы попали на текущий год, вот сейчас змея же у нас, плюс 40 баллов сразу игрок получает. Так, вот на своего хонин попадёте, все баллы до этого заработанные удваиваются. Баргы кричим, переходим на бар. Так, 15 баллов. 15 оноо, ещё. Ямар жэл? Какой меткий игрок у нас. Энэ баргай наадан түрүүшынхиеэ наадажа туршаба гээшэбди, жэгтэй һонин наадан байна. Иигээд лэ буряад наадануудаа һэргээжэ байхадамнай зохид байна. Түрүүшынхиеэ наадаа, ехэ һонин байна. Аха, но иимэ наада хүүгэдтэшье наадаха һаа, жэл мэдэхэ, тоо һураха, ехэл һонин байна. Баргы кричим. Вы переходите, да, на второй сектор, два. Почти по размеру. Или на белую, да? Да. Баргы. Баргы. Гоё байгаа. Но хүүгэдтэ наадалжа байха наада, гоё игра байна, но. Аха. Ехэ хүхюутэй байнаб, иимэ гоё буряад юугээ һэргээжэ байхадань, наадануудаа ехэ гоё байна даа наадажа байха. Хэды оноо та мүнөөдэр яабат? 10 алаабаб. Аха. Хүндэ байна гү? Эгээ урид наадахада хүндэшэг адли байгаа. Тэгээд наада наадаар ехэ һайн болмоор байна, наадажа һурмаар байна, гоёшог байна.